Meic guayna ta Khrista zanc khou rui thuanc riu e. Sei hei ni aniu khang Ravguangc rui kakum kaganv gaymei tiilou dena, Ravguangc tuang lat aniu kabam bai baina bam khwan sini, nkingtow dat cham khang kaganv gaymei laatowmei khang ta thuanc ku e. Zaucna bam gaymei aniu meic guayna sei tuang tingmik khou rui suaihiam laatowmei tuang tingmik sw khou na kum salou ni e. Tau aniu hu khou na swan kamei tuang lu tei, Ravguangc tuang zauzian hei, Ravguangc ram gay hei adih gay sw ni twmei aniu guay how e. Kalam thu nang tuang suanmei, atuang suanmei, atuang paap, aniu guay tuang panty khou Ravguangc hu khou ntun makmei tuang panty kheiliak khou lungc na aniu mpeyna kathei hanmei tuang panty khou lungc lana Ravguangc khou rui duna ta bam sini, Ravguangc ram gay kiu, niamh gayna aniu guay the Ravguangc rui nkhwan lana, Ravguangc rui zaenghuayna aniu guay the kawna bammei akhou ngalanc guang da ro, nangniw maeng maan kamei nunc, nangniw thei hanna ta kamei nunc guay tei akhou ngalanc guang da ro. Ravguangc rui aniu ta kawna bammei tuang lu e. Kumna sei ai meic guay salou nimei thu thei hanmei, backsliding, aniu guay tuang panty hei ne, mi tuang mbaanv kandih khou hei tuang lulung khou tei mpeyna lungctowna bammei tuang kandih e ti tuang e. Jeremia 3 tuang 19 khou rui 23 khou pak kei the. Israelmei tuang guay tuang panty khou ne, Ravguangc rui kaniw guay ta nzian kadatlouna hei di kaniw guay khang taanv dai talou bam ki, Ravguangc hu khou kaniw guay paap ta lana thei han kamei tuang panty khou lungc bi ganv khou kaniw guay khang ta kumhmei tuang consequence, kaniw guay talou kamei tuang thay tei tabui laatow cho twmei khou tei how puni. Guay aniu kandih khou maansei sina lungcmei zaeng khou aniu neihla tan tanna lungc mak ge. Aniu tuang panty khou ne neih khat neih khat thu zaengsimei tuang panty, aniu khou ningmei guang tang makmei, ramei ta aniu thei parey reymei tuang panty khou, aniu lu lat sa swan ni makmei, ravsic kalum ni makmei tuang panty khou thu kumhmei aniu lungctowna bam e. Kalam thumei tuang mbaanv kandih, paap kandih timei zaeng khou rui, ramei ta sei aniu guay tuang panty khou thei hanna lungc keyna, thei hanmei tuang panty khou lungcna bam khou tabui zaeng khou rui cho tiki, nang tuang suanmei, atuang suanmei, aniu guay tuang panty khou lwmnuhmei sw makmei zaeng khou rui aniu lungc ariu e ti tuang e. Kumna Jeremia khou ni sei pak keymei ganv khou thei hanna bammei nunc guay ta Ravguangc rui na han guangna khang huay cha kamei tuang, huay chamei tuang latdanv bangc khou tei aniu zauc keymei ganv khou how puni. Ai meic guayna khang pa palou ni e. Ringhpouc rui sa e, Israelmei ai rui nangniw ta anac mpouh swna nang khang nungai amanmei kandih khou gayliangmei kandih tiilou ni e. Nang rui ata apu twna kawna akhou rui tadat zat makna bammei ta ai la ni e. Tiki lwmnuh makmei now kumna nangniw nang hei akhang lwmnuh mak khe, Ringhpouc rui samei tuang e. Verse 22 kapak key the, Ringhpouc khou rui tat pat kanmei nangniw meic guayna han guang da ro. Kamei rui nangniw ta tigaylou dat puni e, kumna lwmnuhmei tiswlou dat puni e. Kum nangniw kumna sa o, Nguay, aniw Ringhpouc khou guang the, kalam thu kamei hei aniw Ravguangc e. Ravguangc ram gay hei si, aniu kakhou rui duna ta bam sini Ravguangc rui aniu guay ti hei han guang da khang nkhwanna lungniamhna kawna bammei mi khou how e ti tuang e. Israelmei nunc guay hei ne, Juda khou bammei nunc guay mi kadai sini hei tuang e. Kaniw guay tuang panty khou Ravguangc khou rui thei hanna bammei hei, thei hanmei tuang panty khou lungc bammei hei tabui zaeng khou rui cho tw tiki, taw pak key kamei chapter 3 tuang verse 1 le 10 khou lungc kapak key the. Unfaithful wife na sa e. Kaniw hei lwmnuh makmei now kum the ti tuang e. Now akhat rui na kaganv gaymei tuang panty khou, ntha balamei tuang panty khou lungc kamei tei kumna nangniw ne ravchap ravriak khou nangniw prostitute, nangniw mangsangmei lu kum tuang the de. Nangniw khou lwmnuh makmei now tuang panty kheiliak tei ravbaihmei mpeyna ta nang kalwmla bammei tei lwmnuh makmei now kum tuang e ti tuang e. Moses tuang law khou ntumei khat rui na Ramh khang lam lu lungc ma lana simei tuang kheiliak khou lungc kan e tu tho. Kata tei mu tho twmei hei kaniw tuang riak khou nuhmei the, Moses tuang riak khou, Moses tuang latdanv khou. Kumna kamei tei mi lana kaganv tei thei dat kan sini, kamei mi divorce lou kamei pu now tei sw dat nuh mak khe ti tuang the. Tiki ta Ravguangc rui samei, Moses tuang law khou thu kumna nai kan e. Kummei tei Israelmei nunc, ai thu nangniw guay ta han guang datmei tuang khwanna bam di de. Nang lwm nuh makmei tuang now tuang panty khou lungc bam sini, Ravguangc ram gay kiu, ai thu laalou dat puni de, akhou guang o. Thei hanna bammei nunc, thei tang sinna bammei nunc, mi hei Ravguangc tuang invitation, Ravguangc aniu guay ta kawna bammei tuang the. Kaneimei khou rui na, lwm nuh makmei tuang now kheiliangna ra makmei, kapumc simei, now sw nuh tanmei maansei kum the twna sa Israelmei nunc guay hei. Kakhou rui backslide, thei tang sinmei tuang panty khou lungc kanmei nunc guay tei. Kalam thu Bible khou zauc e thei, Jeremia 8 tuang 22, 30 tuang 12, Isaia 1 khou rui 5 khou rui 6, Mark 2 tuang 17, mi khou pa kei e thei, paap ta sa kidaloumei hei, layna, karik, karik ti hei, layna tuang rik khang paap ti hei sa kidalou e. Kum tina, Israelmei nunc, nangniw hei kapumc simei maansei kum the de, nangniw khou layna rik rui padik the ti tuang e, paap rui padik the. Aniu tuang maansei tuang pumc khou hei, aniu tuang zei thuriang guay khou hei infection, layna khat gulou rap twmei ganv khou, aniu tuang system guay ti tii suan kei pun the. Kum keimei ganv khou aniu khou neihla ni makmei, tuni zang ni makmei, layna rui aniu guay ta, aniu tuang panty ti tii suan keina tuni zang ni makmei. Tii patmei tei kum Israelmei, nang pumc khou bumaengh tuang rik, layna simei tuang rik, nang pumc bumaengh tuang panty khou gulou tei, nang khou bumaengh tuang appetite, tuni zang nimei tuang nangniw khou mak khe. Kalam thu nangniw akhou rui duna tat tina, akhou rui na nangniw backslide, thei hanmei tuang panty khou nangniw lung timei zaeng khou rui e. Hei tang kathumhmei khou rui na, suaklou makmei tuang laupuk kum the twna sa e. Jeremia 4 tuang 1 rui pa kei ti how puni. Mi khou thu tabui chau tu tiki, kaniw guay tuang lungning tei tan the ti tuang e. Num bang sau bang rui padik the kaniw guay tuang lungning khou tei. Ravguangc tuang lat gaymei tuang kathu tei ling kei tu tuang bam mak khe ti tuang e. Lau suaklou makmei tuang bam khou tei aniu ram phun ling kei nuh mak ge na. Kum tina Israelmei nunc guay hei, kaniw lungning tei tan the, suaklou makmei tuang lau di the twna sa, unplowed field. Mi hei Israelmei nunc, thei hanna bammei nunc, thei tang sinna bammei tuang panty khou lungcna bammei guayna sa tuang e mi hei. Padeihmei khou rui na, lungning gi ruam makmei tuang maansei nunc e twna sa e. Uncircumcised heart. Jeremia 4 tuang 4 khou zauc ti how puni. Jewsmei tuang riak khou, alau hei zaeng 8 tangc kan e ti tei kaniw gi ruam puni, kaniw tuang riak thei layna. Kumna kazanc ti phuaklou pun the. Asei thu Ravguangc khou latryan sw kamei na di the twmei tuang panty khou lungc pun the kamei tei. Mi twn samei thu, nangniw kapangc thu gi ruam the ki, nangniw lungning tuang gi tei ruam khang nai di e sa tuang e. Nangniw kapangc tuang gi guay tei thu ceremonial, kariak tuang swna sw the. Kummei tiki, nangniw rui kakhanhmei hei, mi tuang gi ruammei tei nangniw ringh bam laa tow pung e ni nangniw ning e. Mi tei ramh e ti tuang e. Ravguangc rui kahawmei thu, nangniw lungning tei ruam o, nangniw tuang lungning tuang gi tei ruam o ti tuang the. Nang khang na ningmei, namei tei na Ravguangc latdanv liammei, lwmnuh makmei tuang panty tuang kheiliak khou nai bammei tuang lungning guay tei circumcise, nang ruam nganv ning de ti tuang de. Lungning thanmei tuang panty, latpiumei tuang panty khou lungc o ti tuang e. Kumna hei guay hei Israelmei nunc guay tuang panty khou nai timei zaeng rui kaniw guay tuang panty khou thei hanmei tuang panty khou lungc kan tuang the. Asei aniu Christian swna bammei hei ne, thowkumhmei asei mpeyna backslide sw bammei katuang reason mpeyna nai e. Thowkumhmei rui na sei hei, nang Christian akhat swna sw lana aniu guay tuang panty khou nang Christianmei khat rui taanv nimei tuang thau nang tuang duty taanv mak khou rui, mi khou tabui cho tu tiki, Ravguangc le nang nei kakhou maniatna quiet time, Ravguangc khou huayneina bammei, kalumna bammei tuang ganv tei nang laa mak khou rui, nang tuang panty tei nzang zangna Ravguangc khou rui na du ta kanmei, thei han ta kanmei tuang panty khou nang lungmei hei tabui zaeng khou rui cho tiki, nang huayneimei quiet time nang laa mak khou rui e ti tuang e. Ravguangc chwn nuh lana, Ravguangc lat kathay lana nang, o, Ravguangc tuang lat hei mangzau kummei twna sa e. Aniu guay tuang panty kum phuammei nai bammei azuh guay tei aniu mangzau zaumei ganv khou, aniu zau phuammei tei how patmei kum, Ravguangc tuang lat khou aniu pa gun zauc gummei ganv khou, nang tuang bumaengh tuang panty kheiliak khou nai bammei phuammei guay tei nang how puni e. Mi tei swn than ganv bu khou rui, nang Ravguangc khou rui na thei hanna ta makna Ravguangc dang tuanna guang ngam puni e twna sa e. Aniu kalum makmei tuang panty khou lungh khou rui the. Kalum khang nang mak tuang, kalum khang nang mak ge twmei nang sa riu twmei ai para gaymei khat laatowmei nai. Mi ki aniu tuang uza uza zang di mak, Atuang church khou Dimapur khou nganglou lana neih khat hei pari kumna ra khwan e. Kaniw hei Dimapur khou rui Tamenglong tat nimei tuang changkam ta gutmei ganv khou thau lana gari tat thau nimei ganv aniu nian the sei kalum bam nang khe, kalum khang nang mak khe twna kaniw guay tat thau the twna sa e. Tat thaumei ganv kaniw tuang gari tei changda khou kasi liang kathumh padeih lana Dimapur khou rui Tamenglong kei nimei zaeng neih khat khou pung 6, 7 khou tat tang nimei tei zaeng neih thumh talou e twna sa e. Mi khou tei akhang para gaymei, o, nang Ravguangc khou huayney khang nang mak khe twna sa riu de. Kum chang ding e tw kum laalou e. Asei aniu guay tuang panty khou ni nang huayney mak khou rui, Ravguangc le nang nei manianna quiet time mak khou rui, Ravguangc tuang lat hei nang kathayna pa lana nang tuang panty khou mphuammei simei guay tei swn than ganna lung mak khou rui, nang tuang panty khou, atuang panty khou sei aniu thei hanmei tuang panty khou backslide swmei tuang panty khou lungcna bammei tuang e tw tuang e. Sam 119 tuang 105 khou sa e, nang lat hei aphay khang mei bung e, achangkam khang gatmei e. Ravguangc tuang lat hei aniu pana kathaymei ganv, aniu tat nimei tuang changkam, tat nimei tuang guay tei Ravguangc aniu guay tei rianlou puni, dinclou puni. Kummei ganv aniu thei hanmei tuang panty ramh Ravguangc dang khou hu khou taguan lana aniu lungc ngam puni e tw tuang e. Hei tei rui na aniu Christian khat sw lana kathau ta mak khou rui aniu guay tuang panty khou thei hanmei tuang panty, backslide swmei tuang panty lungc e tw tuang e. Hei tang khou rui aniu tuang kaikhunc tuang zat thangc rui zauc tamei ganv khou ni aniu nowna simei ganv khou na latpiu makmei tuang maansei rui, tuang zaeng khou rui, ramhmei thei sei hei now rui na kheiliak simei tuang panty khou lungmei ganv khou, ramhmei thei nang tuang rup rian rui nang ta sa thualou ni phaan khou nang ta tina discourage swloumei ganv khou, hei tang khou rui nang tuang tuni zang nimei, paap tuang tak tu tak zang, mi khou tei nthiammei khou aniu bou keyloumei ganv khou aniu tuang panty hei backslide, thei tang sinmei tuang panty khou aniu lungc tow e tw tuang e. Mi tei rui aniu guay tei tiilung tuang the, Ravguangc dang khou aniu tuanc ngam mak tuang, aniu tuang panty tei thei hanmei tuang panty khou lungcna bammei tuang the. Kummei zaeng khou rui nang thei hanmei tuang panty khou lungc bammei nunc guay ta sei Ravguangc rui na niamh gayna kaw bammei tu akhou ngalanc guang tho. Nang ta mulou kan themei ki ai nang ta kuaklou lana anow sw dat puni de. Nang khuay guay tei kuaklou lana ana sw dat puni e. Ravguangc rui nzianna kawna bam tuang the ki nang mi tei thei han thei hei na nang khou kakhou guang mak ge tu se tho. Leviticus 26 tuang 13 khou pa key the. Kum sa e, Israelmei nunc, kadai samei Juda khou mei nunc guay hy tuang e. Nangniw tuang guang khap tei, tham tu paap tuang bondage, paap tu rui na bangclou bammei khou tei nangniw ta ri patlou tuang e de. Nangniw ta Egypt khou rui na Kanan kandih khou phungc pat ra bam gaymei khou tei dungclou tuang e. Nangniw akhou rui alat liamna nangniw akhou rui tat kan the. Kummei zaeng khou nangniw mi thei hanmei tuang panty khou lungc bammei the. Kum sa e, gay dat ngam lak nimei tuang laina nang khou tiguang puni, ravmanmei ravpuat tiguang puni, mikna swmei tuang tiguang puni, nangniw tuang nabi lingc keyloumei guay tei nsa khang de. Hei tang khou rui ai rui nangniw ta zauczih puni the twna sa dat di e. Verse 17 khou tei, mpeynaimei khou hei, Ravguangc khou aniu duna tarap twmei ganv khou aniu thei tang sin thei hanmei tuang panty khou lungc rapmei ganv khou Ravguangc tuang suaihiam tabui nungc sin mak ge ti tuang e. Nang taanvmei ruimei khou tei suaihiam laa tow ni tu ramhmei, nang khou swmei nuhmei laina rui padik guang puni, nang lungc ku ni tu ramh the ti tuang the. Mi guay hei tiguang bam tei si nangniw alat piu mak ge tu di e. Kariak latdanv kaluaimei 28 tuang 15, 16, 18 khou zauc key the. Nangniw rui ringhpouc Ravguangc latdanv piu makna asei tiiloumei latdanv guay hei nang piu nthuihna piu mak ge the twna sa e. Simei guay nang khou guang puni e twna sa e. Mi khou nang tuang kaidai loupu guay tei sianglou puni e twna sa e. Deuteronomy 28 tuang 16 khou zauc tiki, 17 khou tei, nangniw tuang buan guay khatni ntian kanimei tuang kuak guay ki sianglou puni. 18 khou, ringhpouc rui nangniw tuang twna puan nabi khatni khouringh khouna tiiraulou puni si. Nangniw tapak khou ni, guangdau khou ni Ravguangc rui sianglou puni. Mi hei nang Ravguangc tuang ning makmei khou lungc lana nang thei hanmei tuang panty khou lungcmei ganv khou suaihiam phaan khang nang siang laa tow puni ti tuang e. Kum zaeng khou nzianmei nunc guay sei nang khou ai salou nimei thu, aniu meic guay nang khou salou nimei thu, nang tuang paap azuh nai bam nuh de, atuang paap azuh nai bam nuh de. Nang tuang suaimei khou rui, nang ni nang tuang nowna tuang panty zaeng khou rui, nang tuang kaikhunc zaeng khou rui, aniu guay tuang panty khou, bumaengh tuang panty khou thei parey rey key lana, aniu bumaengh tuang pumc hei appetite makmei tuang ganv ni aniu mpeyna guang de, lungc ariu bam de. Kum bam sini hei guay tei Ravguangc khou aniu phungc guanglou lana sei hei Ravguangc le atuang suaimei kaguay tei, anow tuang ana tuang suaimei kaguay zaeng ai nang khou rui duna matak kata thei hanmei tuang panty khou lungclou ding the. Kummei tiki sei thu ai nang khou han guang dat the. Ata ringh ngammei tuang panty khou tii lungclou o twna sei aniu Ravguangc dang khou han guang datmei ganv khou, Ravguangc tuang syang phang nimei tuang phaan, Ravguangc tuang suaihiam laa tow puni de twmei lu rui suan kamei tei aniu guay how e. Nang paap azuh nai bam kan diu, Ravguangc thu niamh gayna nang ta kawna bam de ti tuang e. Kumna lu rui sa kan e, hei maan kaimei nunc le, ngalanc guang dat tho twna sa e. Nang tuang paap zaeng khou rui nang Ravguangc dang guang tuan khang meic zakna nang thei hanna azuh ta bam nuh the. Kummei ti nang akhou ngalanc guang dat tho, ai nang ta kuaklou puni de, nang ta tigaylou puni de twna Ravguangc aniu guay ta sei kawna bammei khou hei nang tuang suaimei, atuang paap guang tang bammei azuh kaguay ta Ravguangc khou phungc guanglouna aniu Ravguangc zat thangc ganvri bammei ganv khou Ravguangc tuang suaihiam laa tow puni. Kummei tiki nang ai sei hei thei hanmei tuang panty khou lungc bam la tiki Ravguangc tuang suaihiam laa tow ni tw ta tabui nungc se Ravguangc rui nang khang suaihiam tiilou ni twna mak ge. Tau aniu pak kei kamei tuang Bible bam khou samei tei kumna, Deuteronomy 28 tuang 15 khou rui 6 na 8 pak kei kamei tei kumna, nang khang taanvmei ruaimei tabui tuang taanv duan guay khou suaihiam laa tow ni twna mak ge. Kumzaeng khou sei aniu Ravguangc khou han guangna lungc khou nang tuang paap azuh nai bam kan diu, nang thei hanmei tuang panty lungcna bammei ti tei Ravguangc rui nzian aniu guay ta kawna bam khou hei, aniu Ravguangc dang tuanc guang lana, Ravguangc pam khou nzuan guang lana, Ravguangc tuang suaihiam laa towmei nunc sw khou, aniu kalatdanv piu makna thei hanmei tuang panty khou lungcna bammei nunc guay tei tabui nungc sini tingkauh guandih guang ngam mak ge tuang e. Kumzaeng khou sei aniu thei hanmei tuang panty khou ram makna Ravguangc dang tuanc guang lana, Ravguangc tuang suaihiam laa towmei nunc sw khou, swloumei guay khou Kaipouc Ravguangc mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kan diu tho. Amen.